Pazi, gledaj, leš čije. Ženska je. Leš čije. Ne. Da grizne. Ja. Grizne va? Pa lahko hitro. Eto. Ja, pa veš, kako je ona hitra, če to lisica. To je zver. Kje ti je? Kje ti je, gledaj, kurva. Pridi, no. Gledaj. Svijo? Ja. Si jo vijo? Gled za to, gledaj. Gled za to, lisac. Gled za to. Gled za lisico. To ne moraš verjeti. Gled zdaj. Kaj si ti, nor? Kaj? Gleda to. Sam da vidim vrni. Da se ne vidi, veš? Kaj? Bravo, lisica ste puška. To je prava, ona taka. Pa to prvič vidim že, vlevo. Pa, jaz sem to prvič vlevo vidim lisico, tako vunim po mestu, veš. Se vidiš, kaj? Pa te pa prej stari pravim, pa sem mi ni verjela, ne? Jaz sem bil, meni je zdelo kot tebe. Je no? Ja, videl sem nekaj, samo Kje ti je zdaj? Levo, se ne smisli. levo. Pa se glede ven. Kaj je? Gled zdaj. Kje ti je? Levo. Pridi. Pridi. Lej. Kaj ti? Gypsy. Kaj je? Pridi. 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 Gled to. Gledi to, pa kaj si ti je nor. Kako prijazna, je? Tu je. Kje ti je? Gled, samo si jo predstavljaš, ko rekel, gled to, pa kaj si ti je, fuk je, ne? To za mamo. Zakaj smo to uporabili vlundo, ker vidiš, lisica. Ker vidiš miševe v žitu, ko se jebe, gled to, pa to ni res, he. Ja, pa jaz se nobenje ne jebe. Evo naš hotel. Ja, mi dva edina, oni so pa tako navajeni, ne? Eto, Ola, bo greš tam smeti pobirat. Gremo dalje, pa. Tu gremo, to smer gor. Lepičke gor je. Samo njaš.